bien importante respetarnos como personas y no hacer lo que no nos gusta que nos hagan. Sofía, para atrás. ¿Espérense más! Así. No, no tanto, no tanto. Yo estoy aquí para dar las reglas, Axel y Alfonso. ¿Ok? Usted no está aquí para dar reglas. Agarre nada más de la mano a su amigo. ¿Listos? Ahí va rápido entonces otra vez. Estamos en Diego. No, estamos en Dante. No. A ver, vamos a hacer algo. Espérenme, a ver, permítanme. Ellas ya pasaron. Ok, nos quedamos aquí. ¿Ok? Bueno, dile, esto es un abrazo. Ahora tú dile, ¿un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? Un abrazo. Un abrazo. Salud. Ay, no voy a quedar Alejandro, tú dile, ¿un qué? Alejandro, no, Acá. a ella. ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Ahora, dile, esto es un abrazo. Dile, ¿un qué? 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 Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Esto es un abrazo. No, dile un qué a ella. ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Ay. Un abrazo. ¿Un qué? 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 Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Yo tú. A ver, permítame aquí. Esto es un abrazo. Lo abrazo. ¿Un qué? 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 Un abrazo. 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 Este es un abrazo. ¿Un qué? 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 ¿Qué? ¿Un qué? ¿Un qué? Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Esto es un abrazo. Esto es un abrazo, dile a ella. ¿Un qué? Rápido, ¿un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un Una qué? vez, ¿Un qué? con respeto. ¿Un qué? Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Niña, háganse por aquí. Esto es un abrazo. ¿Un qué? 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 ¿Qué? ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? Un abrazo. Un abrazo. Rápido, rápido. Ya se nos da el tiempo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo.
Esto es un abrazo. Esto es un abrazo. ¿Qué? ¿Qué? Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo. Un abrazo.